Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ 20-мӗш балет фестивальне кӗтсе илме хатӗрленет. Унӑн ҫӗнӗлӗхӗсемпе чи малтанах журналистсене паллаштарчӗҫ. Фестиваль пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Петр Чайковскин «Спящая красавица» балет премьерипе уҫӑлӗ. Ку произведени тӑрӑх лартнӑ спектакле пирӗн артистсем самай малтан хатӗрленме пуҫланӑ. Курма килекенсене артистсен пултарулӑхӗпе танах вӗсен тумӗсем те тыткӑна илӗҫ. Кашнин костюмне хаклӑ пусмаран ҫӗленӗ. Унтан пысӑк сцена ҫине Мари Республикинчен килнӗ балет ҫӑлтӑрӗсем тухӗҫ. Михаил Булгаковӑн «Мастер и Маргарита» хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакле кӑтартӗҫ вӗсем. Музыка произведенийӗн текстне Эстони балет ташшин ӑсти Май Астра Бурдма хатӗрленӗ. Пӗрремӗш хут ҫак балет 40 ҫул каялла сцена ҫине тухнӑ. Унтанпа спектакль самай улшӑннӑ. Кӑҫал ташша рок-музыкӑпа пӗрлештерме шутланӑ. Ку вара куракансемшӗн чӑннипех те кӗтменлӗх пуласса шантараҫҫӗ. Шупашкар ҫыннисемпе унӑн хӑнисем ытти хуласенчен килнӗ артистсен ӑсталӑхӗпе те киленме пултарӗҫ. Пысӑк искусствӑна кӑмӑллакансем Мускав, Питӗр артисчӗсем лартнӑ балетсене курӗҫ. Фестиваль чаплӑ концертпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев.